Saluyong Gaston babaw sa Lagunglong. Sada kay liguan guys, oh. Barato rang entrance guys. Barato ra kay entrance guys. Overviewing kay guys. Dali ra ni pangitaon sa Google Map guys. Tuyong Gaston ibabaw. Okay guys, manawag ta guys. Dali ra kay ni pangitaon guys sa kuan na Google Map ra. Tada kay guys, oh. Pang bata guys. Diri ka paingon sa kuan guys. Pang dagko guys now. Dali ra kay pangitaon ni guys. Tuyong Gaston Resort. Overviewing. Okay guys, makita ni mo tibok Lagunglong guys. Lagunglong. Randalan guys. Yung Gaston Park. Okay guys.